السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Kito di muko 14. Bahasan yang keduo pado menyatokan caro kajie tentang kewujudan Allah Ta'ala. Jadi kito semuo berime dan kito percayo kepado Allah Subhanahu wa Ta'ala, beriman bahawa Allah Ta'ala itu wujud. Tapi untuk kito nok dapat tamakninah dan nok dapat yakin hok yang setuh hati, iaitu yang beraso di hati sungguh, tak dapat tidak daripado kito keno tahu caro atau ilmu hok buat wi kito sapa kepado yakin dengan kewujudan Allah. Maknonyo, keno buleh hurai atau kito buleh tahu kato alase bukti buleh kito percayo kepado Allah tu apo dio. Sebab itulah, jadi bahaso yang keduo ni pado menyatokan caro kajie tentang kewujudan Allah. Sayo nok royak bahawo caro untuk kito nok buat kajie tentang masalah kewujudan Allah ni, dio ado duo caro. Pertamonyo, iaitu caro hok kito sebut ado duo tando kato wujud Allah. Pertamonyo alam ni. Maknonyo kito kaji tentang kewujudan Allah melalui alam. Satu. Yang keduonyo, iaitu kito kaji melalui Quran. Ado duo. Duo-duo ni jadi วิธีการ atau caro untuk kito nok sapa Tuhe belako. Quran tu kalamullah, kato-kato Tuhe. Ore panggil dale istilah ilmu mantik atau ore panggil ilmu gapo? Ilmu falsafah mantik ni ore panggil lazim, malzum. Maknonyo, kato-kato kalam dengan mutakallim, kato-kato dengan tue kato-kato sakni, yo lazim malzum, yo bereke di antaro duo tu. Yo ado luzum, ado berhubung di antaro perkatae dengan tue dio. Neh, supo ore royak kato, kito kato, ado ore kato. Atau perkatae ni keno ado tue piyo jugo kato. Bilo sebut Quran ni ado, bilo sebut Quran, iaitu ore dakwo kato Quran ni kalamullah. Kalam, kato-kato, makno kato keno ado al-mutakallim. Keno ado ore, keno ado Tuhe ju kato sakni. Nok gi ado kalam sajo dengan takdok mutakallim tok leh jadi. Ore panggil lazim malzum. Lazim malzum. Luzum ni dale วิธีการคิด ilmu mantik, Ilmu gapo siye panggil, namo ปรัชญา namo tu deh. Ilmu mantik. Neh. Jadi, luzum ni kito nok royak, dio ado tigo pekak. Supo kito tengok masjid. Tengok masjid sakni tu mesti keno ado ore Isle. Yo ore panggil lazim malzum. Pehe deh? Di antaro masjid denge ore Isle, bilo tengok masjid, mesti keno ado ore Isle. Bilo tengok air, mesti ado bare hok hidup. Mikir pesen ni, yo tak leh lari panggil lazim malzum, yo bereke di antaro duo ni. Ado luzum, yo ado pekak, ado luzum bayyin bil ma'nal akhas. Maknonyo yo terikak sungguh. Terikak sungguh. Supo air denge hidup. Air denge hidup. Tak ado air, tak leh hidup. Alah mano pun nok hidup keno ado air. Dan bilo tengok air, makno kato keno ado bare hidup. Buleh hidup situ. Sebab tu NASA hata gi ดาวอังคาร. Baru turun male mari dulu deh, pakak sogok tepuk. Hata, nah, gi สำรวจ tengok. Ado ke dok air. Kerano gapo? Kerano dio kiro kato kalu ado air, makno kato keno ado bare hidup. Ore panggil lazim malzum. Kalu kito denga soro ore be, be denge semaye, lazim malzum. Neh, bereke di antaro duo tu nok pecek tak leh. Nah, kito tengok sekoloh, mesti ado pelajar. Kito tengok guru, mesti ado murid. Kito tengok มหาลัย, mesti keno ado นักศึกษา. Kito tengok ธนาคาร misal, mesti ado duit dale. Ado duit dale, yo lazim malzum dio gitu. Nah, kito tengok dunio sini pak sayo noknyo. Kito tengok alam ni. Mesti keno ado Tuhe. Yo gi situ. Mesti ado Tuhe. Nah, jadi bendo ni yo pesen ni. Pah tu pulo, pertamo tadi Quran, yang keduo alam. Quran denge Tuhe, alam denge Tuhe. Lazim, ado luzum, ado hubunge tadi. Ado lazim. Pah tu bilo kito kaji hal Tuhe, alam dio bagi pado duo. Tuhe bagi sendiri. Huwa alimul ghaibi wasy syahadah. Tuhe hok yang mengetahui. Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah. Wa tilkal amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwallahu alladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasy syahadah. Alam ni bagi pado duo. Pertamonyo, alam ghaib. Yang duonyo, alam napok. Syahadah tu makno alam hok napok. Dunio, bule, bite, ore. Semuo hok kito duk napok atah dunio ni alam syahadah. Yang duonyo ado alam ghaib. Alam ghaib hok kito tak napok. Hok kito tak napok ni roh, malaikat, Tuhe, syurgo, nerako, semuo hok ni tu tak napok. Bilo tak napok, nok kaji bek mano? Nok kaji bek mano? Nok mari buat kaji bek mano? Kerano tak napok. Kalu napok tak ado masalah. Bare hok buleh napok, hok tu yo ado alat yo. Ado alat. Neh, kito nok tahu kume-kume mikroba, neh, atau ore panggil ibu hok aluh-aluh duk dale air, duk dale gapo semuo tu. Nah, bendo tu buleh mari pakak sprong tengok. Nah, buleh uji tera tengok. Tapi kalu bare hok tak leh uji, nok pakai วิธีการ mano? Nok pakai วิธีการ mano? Neh, sebab tu masalah Tuhe. Nok cari วิธีการ mano? Nok mari kaji kato meme Tuhe ado sungguh. Sebab apo? Sebab dio tak dok nok uleh, nok tera tak leh, nok gi sprong tak leh, nok gi tengok tak leh. Bare hok kito tak napok, kito nok gi nafi patisek kato tak dok, tak leh jadi. Kerano kito hidup di atah dunio ni banyok bare tak napok pado napok. Roh. Contohnyo, roh kito tak napok. Tapi kito cayo kato ado roh. Jadi, sinilah dah ulamo bagi ado duo kaedoh besar. Tengoklah kitab, dalam Islam kito mempunyai duo kaedoh. Dale Isle ni, buke dale Isle sajo dok lah, seluruh lah. วิธีการสอบสืบสวน gapo semuo hal itu tak lepah ado duo ni. Ado duo kaedoh yang menjadi caro untuk mengkaji dan mencari kebenaran pada masalah-masalah perkaro ghaib. Perkaro ghaib ni kito nok wak kajie dio ado duo kaedoh besar ni. Pertamo, iaitu إن كنت ناقلا فالصحة، وإن كنت مدعيا فالدليل. Dan jika adalah akau tu naqilan, makno akau jurunakal. Maksud jurunakal sakninyo, kito ambik supo nge Qure. Qure ni jadi dalil kato ado Tuhe. Neh, kerano Qure ni kalamullah. Bilo kalam keno ado mutakallim, keno ado jurukecek sakni. Nah, lepah tu pulo, bilo ado jurukecek, kito ni, ore panggil, bilo kito nakal, kito kato Qure daripado Allah, فالصحة, keno cari kesahihe. Sahih. Betul ke dok kato Qure daripado Allah? Situ yo. Sebab tu kito ngaji akidoh. Zame la ni, ulamo hok baru-baru ni menghuraike tente masalah hal Qure ni banyok. Deh. Nok wi kito yakin. Nok wi kito yakin kato Qure ni kalamullah sungguh ni tu ado banyok. Kerano dale Qure tu sendiri ado sebut tente masalah duo ni. Iaitu suruh kito pikir tente alam ni. Yang keduo, tente Qure. Iaitu Tuhe sebut, وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. Tuhe sebut, dan jika kamu ado perasae raibin, ragu-ragu, syok lah, daripado bare hok Kami turunke kepado hambo Kami, nah, فأتوا بسورة من مثله. Suruh buat Qure ke? Kerano gapo? Kerano Qure ni jadi dalil kato ado Qure, ado Tuhe ke? Cumo kito ni nok cari dalil kato Qure sakni tu, nok cari bukti kato Qure daripado Tuhe tu. La ni, demo kaji tente masalah bab akidoh sakni buke duk tupu kepado sifat-sifat Tuhe sajo. Bahke gi kiro betul zahiratul wahyi. Ore panggil gi kiro betul maso timbul wahyu sakni. Wahyu tu gapo? Neh, wahyu hok turun kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam itu gapo wahyu? Dan wahyu tu turun lamo mano? Dan caro wahyu turun tu bek mano? Neh, lepah tu pulo, Nabi tu sapo? Keno kiro Nabi tu sapo, anok sapo? Lepah tu pulo, beranok di mano, timbul di mano, asal-asal dio, pengajie dio belah mano. Semuo kaji. Neh. Jadi, kaji sapa setaro tu, mendalam dale masalah ni. Lepah tu pulo ambik Qure tu pulo mari. Neh, wak kaji tente masalah Qure tu pulo. Nah. Kaji tente masalah Qure tu pulo. Nah. Kaji gapo? Kaji tente masalah mukjizat. Turun Qure, kalamullah munazzal, hok turun atah Nabi. Turun tu lamo mano? Jadi mukjizat. Mukjizat gapo tu? Dah hari ni ni, ore wak kaji banyok. I'jaz raqami. I'jaz raqami ni mukjizat nombor. Mukjizat nombor. Nombor maksudnyo ayat-ayat. Nah, dan maksudnyo kelimoh-kelimoh hok Tuhe sebut dale Quran. Nah, supo ngan sebut lafaz syahrun, lafaz bule. 12 kali sebut. Kerano setahun ado 12 bule. Lafaz yaum contohnyo 365 contohnyo, kerano hari ado 300 lebih setahun. Yo jadi gitu. Lepah tu pulo banyok. Nah, ayat hok นักวิทยาศาสตร์, hok ore ahli kaji Isle duk wak kaji tente ayat-ayat hok ore นักวิทยาศาสตร์ kaji semuo ado 700 ayat lebih. 700 ayat lebih supo denge Tuhe royak dale Quran, tok kiro dale masalah bumi, deh bumi, air. Nah, lepah tu pulo masalah air, bumi, semuo. Neh, ha, kaji, kaji gi. Nok tahu kato mukjizat tu apo dio tu. Ha, tu. Gi sapa jauh apo situ. Sapa ke supo denge Ashabul Kahfi contohnyo. Dale Isle 309 tahun. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. 309 tahun kiro dale tahun Isle sano. Mako pado ketiko tu dio mari wak kaji 9 tahun hok lebih mari ukur tengok. Keno supo denge kalu 100 tahun lebih 3 tahun ke, bezo. Jadi tu di antaro ore panggil i'jaz raqami, i'jaz nombor. Lepah tu mukjizat di segi isi kandunge banyok. Dan kito akan sebut lebih kure lah. Itu di antaro bendo hok nok wak wi kito tamboh yakin deh, kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Nok wi beraso kato Quran ni hebat sungguh. Quran ni tok buleh kito kato kalulah buke pado Tuhe tok leh jadi mulo lagi. Tok leh jadi kalu kito kato Quran buke pado Tuhe. Kerano apo sayo dok sebut dululah, iaitu kalu ore duk kijo, nah, ore buko keda baju, kecek hal baju yo. Duk kecek hal baju yo. Ore buko keda nasik, duk kecek hal keda nasik, hal nasik berah gitu yo. Hal lauk, hal ike, hal apo gitu yo. Nah, kalu ore kijo wi suak gapo semuo hal itu, duk kecek hal kapo hal lapih tu yo. Kalu ore duk kijo semuo sani, nah, kecek bendo-bendo hok asah. Tapi kalu tetengok dale Quran, Tuhe kecek hal langit, kecek hal bumi, kecek hal lauk, kecek hal bule, kecek hal bite, kecek hal arasy, kecek hal nate, kecek hal bukit, kecek hal gunung, kecek semuo, kecek abih bare. Tuhe takdok tinggal sikit habuk pun dale Quran, melainke Tuhe sebut semuo. Ado sebut secaro satu-satu pun ado, dan ado jugo caro sebut secaro umum. Semuo tu tando kato Tuhe, dio lagi nok kecek hal langit, dio nok kecek hal langit. Nok kecek hal buat langit. Hal kecek buat, hal buat manusio. Hal hidup, hal mati ni keno Tuhe yo. Puok kito tok kecek hal hidup mati ni. Nah, tu tando kato Quran pado Allah Subhanahu Wa Taala. Tu di antaro je kito nok wi napok gamba bare kito nok ngaji ni. Nok hurai sikit lah. Lebih kure gitu. Tu maknonyo, إن كنت ناقلا, jiko adolah engkau tu naqilan, engkau nakal. Nakal makno kito ambik daripado ore, atau kito kato Quran tu daripado Allah contohnyo. Mako pado ketiko tu keno tahu kato nok ambik lah mano pado Tuhe. วิธีการ gapo? Ha, yo ado sebut iaitu wahyu. Wahyu ni bek mano? Ha, yo ado pulo situ. Tuhe sebut, وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا apo ni, فيوحي بإذنه ما يشاء. Nah. Jadi, Tuhe sebut, ore tok leh kecek Tuhe, melainke ado wahyu. Wahyu ni gapo pulo? Sebab itulah ulamo sebut, sebab gapo dale Sahihul Bukhari, kitab hadis Sahih Bukhari sani tu, mulo-mulo Bukhari, Imam Bukhari tulih hal gapo mulo-mulo? Tulih hal apo ni, Kitabul Wahyi. Hal wahyu. Sebab gapo buleh kecek hal wahyu dulu? Kerano Nabi ni kito nok cayo dio kato nabi tok nabi, dok tuo hok ชี้ขาด kato jadi nabi tok nabi, dok wahyu ke? Kalulah wahyu tu sungguh, betul, keno sungguh, makno tu nabi tu nabi sungguh. Kalu kato buke wahyu, buke. Sebab tulah kito nok royak, ore buke Isle, orientalis ore panggil, mustasyriqin bahaso Arab panggil. Puok ni, yo pisoh pikir nok wi ore semabo, keliru, kato wahyu ni buke wahyu tapi ilham. Yo nok gi situ. Yo pikir sebab ilham ngan wahyu ni tekah teruk. Ilham. Wahyu ni lain, tok supo. Neh. Ado sebut teruh terang lalu doh. Jibril turun dale hadis pertamo dale kitab Sahihul Bukhari. Jibril turun malah tu malah sapa kelik Siti Khadijah apo semuo. Panje hadis tu wahyu. Kerano nok tunjuk kato nabi tu meme nabi sungguh. Neh, dan nok wi reti kato wahyu tu gapo situ tu. Mari sinilah. Pah tu dale Isle ni nok royak, sayo nok royak so. Tak dok คัมภีร์ atau Quran atau kitab lamo hok yang ado วิธี caro nah kaji kato sahih tok sahih sakni tu supo Quran. Kito tengok kitab Injil, kitab Taurat, mano sanad, mano rawi, mano perawi. Perawi ni ore juru royak hadis sakni atau royak Quran sakni. Sapo? Tak dok. Hok kitab Taurat, Injil, Quran, Quran ado siap-siap setengoh juto ruwah atau rawi-rawi hadis ni setengoh juto, 500,000. Ulamo Isle ni kaji ore sore-sore untuk nok kaji deh, kato ore ni betul ke tok betul, sapa taro tu. Sebab tu dale Isle bagi hadis. Hadis sahih. Neh, ado hadis hasan, ado hadis dhaif dan hadis maudhu'. Pah tu sahih hok paling tu sekali ialah mutawatir. Ore panggil hadis mutawatir, hok tinggi sekali. Quran mutawatir. Ore Isle dulu sakni tu ado kitab-kitab hok yang tando ha ore juru royak hadis. Dan ore juru royak hadis, ore juru royak Quran. Sanad Quran. Neh, pah tu tak dok dale dunio ni sistem ijazah. Sistem rabuk ijazah, panggil ijazah, supo kato dale Isle ni besar benar ijazah. Sebab tu Syekh Ali Jufri, alim, ore alim besar Yaman deh. Puok kito biaso dengar Habib Umar, semuolah duk mari ke rumoh kito semuo tu. Demo ni belik serbe ado sanad. Belik serbe tu ado sanad. Ado rawi. Hok royak kato belik lah tu lah tu suk sapa pado tok dio, kato iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu masalah Quran tu daripado Nabi sakni tu tak buleh ore nok syok lagi. Nok royak kato ความเชื่อถือ dale masalah kaji tinggi lah. Tak dok dale dunio ni nok banding. Nok banding lagu mano? Setengoh juto. Setengoh juto 500,000 ore buat kaji, ore hok ambik pado maso Nabi. Hok duk royak hadis, royak Quran, semuo tu 500,000 ore. Mano kitab dale dunio ni hok ore kaji supo taro tu? Perangai yo. Pah tu Imam Bukhari kito nok royak. Bilo ore tu tak semaye jemaah di masjid, tak ambik doh hadis. Piyo tak semaye jemaah, tak ambik hadis ore tu. Nah, ore tu biaso bohong, tak ambik hadis doh. Pah tu sanad pulok, ore hok juru royak hadis contohnyo. Nah, kalu tok de ngan ore hok sebelum tu, tak ambik hadis, munqati', putus. Putus tak ambik. Tak ambik. Tu nok royak tu caro kaji ye sakni tu Allah. Halusi sungguh lah. Tapi bab hok kito duk ngajar ni buke bab hok usul. Ore panggil buke mustalah hadis, buke gapo. Tapi nok royak wi pehe ภาพรวม dale Isle ni tu, iaitu sanad ni besar benar. Neh. Ha, nok kaji kato sahih, tak sahih, sakni duk ju sanad ni. Pah ju mano kito kato, mano ilmu ore lain hok ado supo ngan ilmu dale Isle masalah sanad, tak dok. Farang Mat Saleh, sejaroh yo. Ore Siye. Kito tengok sejaroh yo semuo buzar. Satatak. Mano rawi? Takdok. Takdok dio. Rawi hok jugo royak so, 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 ambik sa tatak suk sapa ke tok teh duk royak lah ni tu. Misal, takdok. Takdok sistem tu. Lepah tu kito kato hok agamo Yahudi, takdok. Taurat yo takdok, Injil takdok. Ore Isle dulu musafir daripado Andalus, Spain, luar ni dekat Andalus ore panggil. Mari Baghdad, nok ambik hadih so. Nok dengar pado mulut. Mano ado dale dunio ni? Deh, sungguh nok wi syafawi, nok wi terimo daripado mulut. Kerano gapo? Demo takdok pun perayok gapo, takdok suruh duit cai bayar duit, takdok. Jame lah ni ore wak wicai buleh duit. Hari tu takdok buleh duit seko apo. Kerano nok jago agamo Allah. Nok jago takut hadih-hadih palsu masuk. Nok jago hukum-hukum Tuhe. Takut ke ore tu buleh wak hadih, buleh wak gapo, buleh wak mace-mace. Ni dok. Bilo ado syarat Imam Bukhari, ado syarat dio. Imam Muslim ado syarat dio. Dan ado hadih-hadih hok serupo denge syarat-syarat hok disebut oleh Imam Sahih Bukhari Muslim, mako dikiroke sahih. Ado caro dio tu. Nok royak kato buke mudoh tu deh. Takdok dale dunio ni. Takdok. Ha, tu dale Isle ni besa. Nah. Ha, tu bare hok ore Isle buat, ore lain takdok piyo wak sore habuk atah dunio ni. Buat caro nok kaji berito, khabar, ore panggil tahqiqul khabar. Nok kaji kau atau nok kaji supo Quran ni ore panggil cerito lah, cerito ke kalam ke. Bilo sapa kito nok kaji sakni, witika nok kaji sakni, takdok dale dunio supo kaji Quran, takdok. Neh, piyo royak, sanad sapo? Takdok. Pah tengok bacoe pulok. Kito bacoe, ado qiraat tu qiraat ni. Ilmu, satu ilmu, ilmu yang banyok dale Quran tu sajo. Oh, ni hebatnyo deh. Tu makno kato, kalaulah kito naka, kito sebut, kito naka Quran daripado Allah contohnyo, keno cari bendo-bendo hok kito kaji, sapa, neh, Nabi ambik pado Jibril, Jibril pado Tuhe. Pah buke kaji tu, sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam maksum ke, dijago ke daripado maksiat. Nabi tak leh tamnik sikit habuk. Kalu buleh tamnik Nabi, kalu buleh tamnik, ado Nabi satu maso contohnyo kecek tak betul contohnyo, mako deh, ore pang habih. Rabuk semuo hadih-hadih ke pang habih, mugo gok duk nok pege kato betul tak betul, yo duk Nabi tu ke. Sebab tu ore duk cari jugok. 1400 tahun doh ni, duk cari tepak bocor Nabi. Tak kiro Peranga, duk cari tepak bocor, duk cari, cari semuo. Tu tak soh, ore panggil takdok roh nok wak. Takdok roh nok wak. Isle ni yo ja'a gharib wa saya'udu gharib. Wa tuba lil ghuraba, ado sebut dale hadih ke. Quran mari pelik ke? Apo ni, Isle mari pelik, akan kembali pelik. Di Europe, ore pakak masuk Isle banyok. Puok ni takdok roh nok wak lah noh. Akhir kali, neh, surat khabar Charlie Hebdo misal. Ha, gi buat kartun Nabi ล้อเลียน. Lepah tu pulok di gapo gitu. Nok negeri lain pulok. Di Amerika, di mano. Pakak cubo buat bendo ni. Kerano apo? Kerano duk cari, nok cari bocor tu takdok ke? Duk cari hok bocor, hok Nabi takdok. Ha, ni kito nok royak sini. Neh. Lepah tu pulok, caro kaji dio sakni tu suk pado hok duk kaji sakni tu, meme sanad-sanad dio sakni tu. Ore jugo royak Quran, royak gapo semuo. Berhubung semuo. Sebab sayo duk royak tadi, ado setengoh juto. Neh, setengoh juto 500,000 ore ni tu. Royak sore-sore, ore ni Peranga lah ni, ore ni lah tu lah ni. Royak semuo. Royak semuo. Allah, hebatnyo deh Isle ni. Pado demo tu kacau duk wak apo? Kacau duk kaji hok ore sore-sore. Dan ulamo fiqh menghukum ke tak apo gi cari buko rahsio ore maso ore-ore duk royak hadih sakni tu. Royak Peranga, royak gapo semuo sakni tu. Kerano gapo? Kerano nok jago Quran, nok jago hadih tu. Neh. Tu hok ni matruk ore panggil, ore hok tinggal, tak leh kiro. Ado dale hadih ke matruk. Puok tak leh kiro. Ado jugo rawi hadih tak leh kiro. Nah, dan ado rawi hadis hok masykuk, hok ragu-ragu. Tak leh kiro jugo. Imam Bukhari, setiap kali bilo dio kaji sapa satu hadis, dio nok ambek hadis tu, dio mai istikharah. Dan Imam Bukhari ni, dio maso dio umur 13 lebih kure, 100,000 lebih ingat hadis. 100,000 habih. 100,000 hadis lebih. Lepah tu, dio mari tapih semuo hadis ni, 7,000 lebih yo. Kat 8,000 yo. Mukhtasar Sahih Al-Bukhari, tapih buat semuo hok ni tu. Ratuh-ratuh ribu hadis. Deh. Inilah nok oyak meme wak kijo sungguh. Untuk apo? Untuk agamo Isle. Tak dok nok gapo leh. Untuk pertahanke agamo Isle, takut ore gi buat hadis, buat gapo ni. Ha, tu. In kunta naqilan fas-sihhah. Jika adolah engkau sakni nakal. Hok ni hok Quran, ore panggil Quran ni nakal manqul. Sebab tu takrif Quran depe tu ke ado muko 15 tu ke. Al-manqul bit-tawatur, hok dinakal denge mutawatir. Bilo nakal, mako keno cari sahih. Supo ore royak kito, kalu royak tu, ha. Apo ni? Tak leh gi weh, demo kato. Ha, nok gi segoro tak leh. Keno ambek surat di อำเภอ dulu, Covid. Neh, sekak tengoh jale. Misal ore royak. Ha, kito keno kaji. Keno kaji, bang, sungguh tak sungguh. Piyo royak, demo ni jadi po. Jadi po demo ni. Dio สาธารณสุข ke dok. Lepah buleh cayo setaro mano dio. Pah yo dengar pado sapo. Ha, yo baik tu. Ore panggil rabuk yolah tu doh tu. Pah dale Isle ni ado วิธี dio, ado caro dio. Hok yang tak ado pado agamo lain. Ha. Wa in kunta mudda'iyan, dan jika akau dakwo. Dakwo kato ado Tuhe. Kalu kito dakwo kato ado Tuhe. Neh. Fad-dalil, mako keno cari dalil. Dalil sakni tu, kito nok seperong lah, kito nok gi cari tak leh. Yo tak leh nok cari. Karo aib. Bilo tak leh nok cari, ado วิธีการ yo, caro mikir dale Isle. Neh. Sebab tu ulamo ado kaji dalil kato Tuhe ado sakni tu, kalu ore dakwo, iaitu mano dalil? Alam ni. Alam ni, muko Tuhe kito tak napok, alam hok napok. Apo keno buleh jadi alam ni, dunio ni kito pege kato jadi dalil kato ado Tuhe. Kerano dunio sakni tu, yo nok jadi sendiri tak leh panggil. Hok tu ado sebut dalil burhan butlan rujhan bidun murajjah. Bendo ni yo nok timbul sendiri tak leh ke. Hok ni nok beruboh jadi gitu ni ngan sendiri yo tak leh. Hok ni 100% doh tak leh jadi bendo tu. Neh, nok beruboh sendiri tak leh ke panggil. Kito ni berapo juto tahun. Tak dok kito. Tak dok khabar ke ado. Kalu soro-soro tak dok pak bilo lah. Tapi gi ado. Nok payoh tu bendo tak dok nok wi ado tu. Kalu bendo ado doh tu tak payoh. Nok wi tak dok. Tapi bendo tak dok lagi, khabar-khabar ado misal. Lepah tu, gi ado denge buke denge Tuhe buat, mako piyo mano buleh jadi. Kito panggil butlan rujhan murajjah. Nanti kito ngaji lah. Yang duo, dalil tasalsul. Buleh jadi ore kato, ado dunio ni, neh, sebelum ado ni, supo kito ke, mek kito lah. Beranok kito, lepah tu mek sebelum tu, mek sebelum tu, mek sebelum tu, misal. Tak dok bereti-bereti panggil tasalsul. Tasalsul ni mustahil. Ulamo buat kaji. Sebab gapo mustahil? Oyak so, duo, tigo. Lepah yang tigo pulok, dalil daur. Daur. Pakat gile buat misal. Proses samo sendiri. Neh. Ha, nanti kito akan sebutlah. Lepah tu, so lagi panggil dalil nizamil alam. Dalil peraturan, keteraturan alam ni. ความสมดุล dunio sakni. Jadi boh molek dunio sakni. Nah, jarak di antaro bule ngan matahari jadi boh molek go tu, boh molek go ni, boh molek. Nah, ความเหมาะสม, nah, สมดุล. Rabuk. Semuo duk dale rabuk semuo. Kito hidup atah dunio ni. Mako, hok tu tu jadi dalil kato ado Tuhe jugo. Lepah tu fitrah, dalil fitrah wal badahah. Tu kito nok royak wi buleh wi napok bele-bele deh. Artinya, jika adalah engkau jurunakal, maka hendaklah mencari kesahihannya. Kalu kito sakni tu nakal ambek pado ore, dah. Nakal. Kito kato Quran ni jadi dalil kato ado Tuhe, contohnyo lah kato Quran. Mako keno mencari kesahihannyo Quran dan kebenarannyo. Dan jika adalah engkau mendakwa, kalu kito dakwo, kito กล่าวอ้าง deh, atau kito dakwo, maka hendaklah engkau mencari dalil bukti. Deh. Ha, tu. Walau bagaimanapun, iktikad dengan kewujudan Allah Taala adalah pintu bagi segala bab iktikad. Kito keno wi reti bena hal masalah ado Tuhe. Sebab gapo? Nok cayo semuo, tak kiro kito kato Isra Mi'raj. Kito nok cayo Isra Mi'raj. Kalu tak cayo Tuhe, tak leh nok cayo. Mano nok Nabi nok mari daripado Mekoh sapa Palestin, apo kak 4000 kilo. Deh, apo ratus kilo. Ambik sapa Tabuk, Madinah sapa Tabuk kak 400 kilo doh. Nah, 200 kilo doh. Pah duk di Tabuk masuk Palestin. Nah, jauh mano jale ni. Sebab tu, ratus-ratus kilo. Semale me. Pah tu buke semale me situ. Naik sapa ke langit, naik pado Sidratul Muntaha. Kalaulah kito nok cayo lah, no, kalu kito tak cayo masalah Tuhe dulu. Sebab tu keno cayo masalah Tuhe dulu. Bilo kito cayo denge kewujude Allah, sifat-sifat Allah, mako jadi mudoh lah kito cayo hal lain. Bagi ore Isle, tak dok pelik gapo mugo kok. Tuhe ni buke sekadar ambik Nabi. Tuhe wak langit bumi semuo ni ke. La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas, walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Buat langit bumi tu lebih besar banyok daripado buat ore. Pah sekadar kato Tuhe nok ambik Nabi naik langit, nok naik pado Sidratul Muntaha. Akal pikir ke logik tak leh nok terimo. Tapi kalu ore cayo kato Nabi tu, nah, ialah ore hok Tuhe, Rasulullah, dan ore tu cayo kato Allah ado sungguh, Tuhe wak apo tak leh wak gi, kerano Tuhe buat langit bumi tu lebih banyok lagi. Dah buat langit, buat bumi, buat gapo tu banyok lebih dari gapo lagi. Cakrawale semuo hal itu ribu-ribu, ratus ribu. เอกภพ tu ratus-ratus ribu. Bule bite ni ratus-ratus ribu juto. Lepah tu, nah, sekadar tu nok ambik Nabi naik, apo? Susoh aponyo Tuhe? Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tuhe kuaso di atah tiap-tiap sesuatu. Bilo Tuhe kuaso kito pege situ, tak ado gapo yo. Sebab tu masalah kito nok cayo pado, kito nok terimo semuo masalah bab akidah, dan kito nok turut contoh nge hukum-hukum Tuhe semuo, gantung di atah cayo Tuhe belako. Nah. Ore hok takut Tuhe ni tu ore hok ado ilmu, ore hok tahu kenal Tuhe sungguh. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Ore hok takut Tuhe sungguh tu ulama. Sebab apo? Sebab dio tahu sungguh. Dio tahu sungguh. Dan bilo kito cayo kato ado Tuhe sungguh tu, yo mudoh habih bare hal lain. Yo mudoh cayo habih. Sebab tu ado dale kitab hok sayo duk baco tu, kitab setengoh-setengoh tu, ado kitab sayo sendiri pun ado sayo tulih lah sebuah kitab tu. Namo Akidah Islam, Iman Hakikatnyo, Pembatalannyo. Deh. Kito ado tulih sebuah lah, alhamdulillah, 821 muko. Nah. Dale wujud sajo hok kito tulih tu, kito pun buke kito tulih pandai, ambik terjemoh, ambik hok ore, ambik gapo gitulah. Dan mari capur-capur jadi sebuah, duk wak ngajar lebih kure lah ni, duk baiki ati, tok sempurno molek lagi. Tapi nok royak kato tulih lah buku tu 821 muko. Dah besar lah. Buleh kiro lah maknonyo. Nah. Lepah tu, duk kecek tente masalah kewujude Allah 100 muko lebih. 100 muko lebih. Sebab gapo? Sebab hok masalah ado Tuhe ni, ore panggil duk di masalah niso. Kalu ore tu dapat cayo kato ado Tuhe, mako mudoh segalo-galonyo. Nah, lepah tu kito ngaji ado Tuhe ni buke sekadar nok kuat hok kito, kito keno buleh jawab kepado ore-ore buke Isle. Kito buleh jawab kepado ore-ore kape, ore tok cayo kato ado Tuhe. Keno sapa taro tu. Nah, sebab tu ulamo-ulamo hok ni tu, ulamo-ulamo ko Arab, Dio bijok, sapa ke buleh bahas, buleh gapo, sapa ko ore masuk Isle lah tu. Nah, tu maknonyo, kerano tanpo iktikad denge kewujude Allah, kalu takdok iktikad bagi ado Tuhe, akan menjadi halange dale masalah-masalah iktikad. Masalah lain lagi kito nok cayo lah noh. Mano kito nok cayo hak Tuhe sebuk hak, Tuhe buak Nabi Ade mulo-mulo gitu. Nok cayo lah noh. Duk royak berapo ribu tahun dulu. Tegoh duk dale syurgo lagi. Keno tubik, keno gapo. Deh. Pah Tuhe royak apo? Kalu kiro Tuhe royak semuo tu nok wi ado ที่มาที่ไป ore panggil. Semuo hak ni tu yo panggil keno ado ที่มาที่ไป, keno ado tepak mari. Supo royak Nabi Ade ni takuk puok kito ni tok tahu kato Nabi Ade ni kabar-kabar ado, dak ado usoh-usoh yo ceritonyo mulo-mulo mayo malaikat dulu lagi. Pah tu malaikat tanyo Tuhe gapo semuo, turun neh, Tuhe suruh sujud, cerito mari sapa ke Nabi Ade keno tubik pado dunio. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Sapa ke keno tubik daripado syurgo. Neh. Ado usoh-usoh panggil ที่มาที่ไป sano. Sebab tu masalah semuo bab akidoh semuo tu duk dale masalah bab iktikad ado Tuhe tu. Bilo cayo kato ado Tuhe, yo habih cerito doh. Mudoh nok royak hok lain. Neh. Hok duk jadi masalahnyo tok cayo Tuhe tu. Tok yakin ke Tuhe. Tok penuh. Kade-kade tok penuh. Nah. Serto payoh berdakwah ke jale Allah. Payoh kito nok dakwah ke jale Tuhe kalu ore tu tok cayo Tuhe. Payoh nah. Kerano denge iktikad serto penuh denge keyakine pado Allah akan membuko pintu supayo mereko percayo pado al-mughayyabat, perkaro-perkaro ghaib. Bilo cayo Tuhe, ha nerako, ha syurgo, ha alam barzakh. Alam barzakh, alam kubur. Ni ado ore Isle kito tok cayo ado nah. Mulhid. Dio kato tok cayo azab kubur. Ha, keno napok ore kito duk buko kubur ni tu, napok ore duk supo sedio tu, yo dok keno napok katok po supo nga duk royak tu dok. Ado. Ore panggil mulhidin, ore ilhad. Cayo katik, dok katik. Ado. Ado ore Tani ado. Nah, buke ore Tani sini, ore tigo wilayoh kito ni ado. Ore Soho. Nah, tapi kito tok leh sebuk lah. Ado. Tapi ore Soho lah ore ngaji. Yo ngaji banyok, dio banyok belajar, yo tok cayo, dio kiro yo ore panggil ore materialisme atau materialism. Maknonyo ore wattuk, wattuk ni yo nok tengok bare napok yo. Kalu tok napok yo tok cayo lalu. Pahal ghaib ke? Bendo ghaib. Dan bendo ni koh maso gitu. Di Mesir maso gitu. Puok Angkerik gi duk, yo ambik ore-ore Mesir gi ngaji di Perancis, ngaji mano ke. Kelik mari ni jadi pengaruh denge ore putih. Nah, kelik mari duk hurai masalah Isra Mi'raj bab lain. Kato naik nge roh, tok cayo denge jasad, nge jasad naik tok leh. Oh. Azab kubur pulok gitu gini, mace-mace. Nah, kalu kito ni, kito ore berime pado Allah, azab kubur. Nah, azab ni ado azab roh, ado azab jasad sekali. Ado ulamo jawab siap. Ibnu Qayyim ado sebuk tente masalah azab kubur. Nah, royak hurai takuk ore tok cayo ke? Ha azab kubur, ha pade mahsyar. Wak apo kito tok cayo kalu kito tengok? Dale Quran 30 juz ni, Tuhe kecek ha langit, ha bumi semuo doh ke? Menunjuk kato Tuhe tu ado. Nah. Ha, pah tu pulok bukti-bukti Quran tu sendiri, supo sayo dok sebuk tu ayat 700 ayat lebih. Hok nak วิทยาศาสตร์ wak kaji, kade ternyato bahawo Tuhe sebuk doh dale Quran. Mako bendo-bendo sakni tu yakin bahawo meme Tuhe tu ado. Nah, bilo yakin masalah ado Tuhe, yo mudoh doh hok lain lah. Ha. Semuonyo walaupun tidok diterimo oleh akal manusio, kito takdok masalah, supo buleh kito rajak. Farang denga suko, puok kito kecek, puok ni kato cayo ikut-ikut, naik langit ado gamok, puok yo baru hata naik ดาวอังคาร, oh, lamo mano doso. Paka 7 miliar, 7,000 juto dolar, kito tengok. Hata alak gi nok สำรวจ ดาวอังคาร, sungguh tok sungguh, wallahu a'lam. Tapi turut iyo tu yo kato cerak doh lah. Mugo ado gamba, ado gapo. ระยะทาง 200 juto kilo lebih. 200 juto kilo lebih. Nok gi sapa sano tu. Neh. Ha, lepah tu puok yo nok gi situ pun payoh. Lepah kito royak Nabi naik langit tujuh lapih. Lepah tu pulok naik pado Sidratul Muntaha. Lepah tu pulok gi kecek nge Tuhe letah nu ambik semaye, wak turun mari pulok. Lai semale me. Ni hok dio duk 7 bule doh. Yo hata dio 7 bule, 7 bule doh. Duk musing letah nu lah yo ore panggil. Yo lah ni ore panggil yo paka ระบบ gapo, solar cell doh. Paka ระบบ api tu yo buleh paka cahayo matahari ke doh. Lepah tu yo buleh lah. ส่งสัญญาณ gapo semuo 7 bule doh. 7 bule. Lamo, lepah tu baru turun. Turun gapo mare dulu itulah. Turun lah, turun di ดาวอังคาร. Turun bunyi soro se, bunyi angin ado, angin ado. Lepah tu tanoh yo suluh kelik hata mari lah. Tubik lah kaw sorok tepuk, puok duk kijo di NASA tu. องค์กร NASA di Amerika. Neh. Pah yo nok cayo lah, nok puok yo. Kalu kito royak puok yo nok gi situ pun susoh. Nok habih berjuto, pah Nabi nok gi. Ha, yo kiro nge aka. Tapi kito ore Isle tak ado masalah gapo, mugo gak. Kito cayo kato Tuhe buat belako, Tuhe kuaso sungguh. Tuhe kuaso, Tuhe sakni tu buke jenih keno pakai alat gapo, إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Tuhe ni, dio nok wak gapo tu, yo kato kun jadi doh, kun jadi, jadi doh, fayakun ado. Kito tengok sini nyo Tuhe buat. Ni ระบบ ส่งสัญญาณ otok mari tange jari gapo semuo ke. Sapa kito tok beraso kato ado. Neh, kosak dale hati sakni. Sapa ke tok beraso cepat doh ke. Palo denge ni สัญญาณ otok nge jari gapo semuo ni buleh akik, buleh gerok semuo ni. Selalu doh, pup, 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 yo buleh kelik mato, pup, pup. Yo, ni hok Tuhe buat canggih ke. Kalu kito pakai ระบบ robot, robot yang หุ่นยนต์ misal, pecek, kek, baru akik tange, akik tange. Tu Jepun buat 200 ekor dulu. Mulo-mulo nok พิสูจน์ tengok robot. Deh, gi buko pitu demo piye demo tido. Robot หุ่นยนต์ yo buat doh. Duk di โรงแรม tu sayo pakai ore, ke 200 ore. Pakai, gi duk pakai ko โรงแรม tu sayo pakai ore lah. Menye bangun gi buko, buko 3, tepuk pitu, ore duk tido. Yo program, yo buh doh, yo buh program dale หุ่นยนต์ sakni. Gi kutik apo ni, jabe-jabe lek-lek, kai apo, bek-bek demo belum ado nok tubik gapo semuo. Nye kutik tahu ke mano. Kerano gapo? Kerano yo gi buh program, hok ore buat tu pun pikir tok bijok bercakap doh lah tu. Tapi hok ore tu hok buat ni Allah. Nah. Ha, tu lebih ado tu lagi. Nah. Tu kito nok royak หุ่นยนต์. หุ่นยนต์ hok ore buat. Padahal hok Tuhe buat, kito tengok cepat. Cepat. Mano? Daroh urat. Urat daroh ni, supo sayo doh sebut dulu ke. Kalu hubung semuo ore sore buleh duo kali setengoh. Keliling dunio duo kali setengoh ni. Urat daroh sore-sore. Ore sore, mari hubung urat daroh semuo ni, buleh lah 40,000 kilo. Neh, maknonyo duo kali setengoh. Duo kali setengoh dunio ni. Buleh keliling sorak, jadi sorak. Kito sore yo. Neh, mukjizat belako tu. Pah, tok cok ni. Tok cok. Neh, tali banyok ni hok kito nok hubung le sejik nok ฝังดิน. Neh, nok buh le seming ni pun, neh, keno tando urat, keno tando cat, cat kuning lagi, cat hijau lagi. Takut gi duk hubung nge hok lain. Tapi hok Tuhe semuo sore. Sore Tuhe buat. Ha, urat daroh sajo. Ni, nok royak kato bilo Tuhe buat ni cepat. Yo, situ pun tok leh nok banding, napa? Sekadar kato Tuhe nok ambik Nabi gi sano ke, tak ado masalah perkaro kitonyo. Tu maknonyo seperti masalah perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam Isra dan Mi'raj. Begitu juga mereka yang tidak yakin dengan wujudnya Ta'ala. Ore hok tok cayo kato ado Tuhe, mereko tidok ake percayo kepado perkaro-perkaro tersebut. Kalu ore tu tok cayo, neh, kepado Allah, mano yo nok cayo denge Isra Mi'raj? Mano yo nok cayo denge alam barzakh? Bakik pado kubo, mano nok cayo ado azab kubo, mano yo nok cayo pado mahsyar, tok leh nok cayo. Ha, pah tu, hok ni lah kito buat kajie, kajie kato ado Tuhe ni. Neh. Kemudie membawo kepado tidok turut ajare-ajare dan hukum-hukum Allah Taala. Bilo tok cayo ke Tuhe, tok cayo pulo kepado hukum-hukum Tuhe. Tok semaye, tok poso, tok gapo, tok berime ke. Ha, yo bereke ke habih. Mari punco daripado percayo kepado Allah. Bilo percayo kepado Allah, yo buleh gi masalah bab iktikad, bab. Sebab tu, cayo ni sebab sayo sebut dulu, iaitu cayo ni ado tigo. Tigo makno. Pertamo, iaitu percayo kato ado Tuhe dulu mulo-mulo. Percayo kato ado Tuhe dulu. Yang keduo, kito percayo bahawo semuo perintoh-perintoh Tuhe, Quran, semuo hok Tuhe, nah, suruh kito buat gitu ini semuo, hok tu adolah benar. Kito percayo. Kito percayo, yang ketigo, kito percayo kito mesro denge Tuhe. Kito yakin bahawo Tuhe sakni tu murah, Tuhe sakni tu saye kito, Tuhe sakni tu, nah, ado hubunge denge kito. Dan Tuhe suruh percayo dio, kato dio lah ake belo kito. Ake belo kito, ake wi rezeki pado kito, ake caro hal kito semuo. Kito keno ikak denge Tuhe situ. Neh. Ha. Sebenarnyo dalil atas kewujude Allah Taala sangat banyok. Dalil kato ado Tuhe tu banyok sangat. Kerano manusio sendiri adolah dalil menunjuk atas wujud Allah. Kito sendiri dalil kato ado, apo, dalil kato wujud Tuhe ni. Manusio ni mukjizat. Mukjizat ni buke hok ado pado Nabi sajo, mato ni mukjizat. Mato ni mukjizat, telingo mukjizat. Hidung kito mukjizat, mulut kito mukjizat, tubuh kito ni mukjizat. Neh, mano ore nok buleh wak? Ore manusio nok buleh wak ore lamo mano duk usaho. Nok wak robot sebab sayo sebut ni. Neh, ni demo kato ado di Australia wak buleh hubung tange, pah tu hubung urat buleh gerok setaro mano, Allahu a'lam lah. Tok pastilah, yo duk royak gitu yo. Kade-kade propaganda jugo. Neh, Farang ni yo ore panggil yo nok ore nok percayo ke dio. Yo tok kiro yo wak mace-mace nok percayo ke dio. Nah, jadi bendo kalu kito tengok, nah, kito ni jadi mukjizat. Nah, rabuk mato kito mukjizat. Rabuk mulut mukjizat. Rabuk telingo ni mukjizat. Semuo rabuk mukjizat, semuo dale tubuh kito ni. Mano nok buleh wak? Neh. Ha, ni hebatnyo nok royak. Neh. Dan alam semuo ini jugo menjadi dalil yang besar atas kewujude Allah Taala. Alam ni cerak doh lah alam ni. Nah, ale, bule, bite, dunio, sebab tu Tuhe sebut semuo ni. Tuhe supoh semuo, syamsi wa duhaha, supoh nge matohari. Kerano matohari ni besar. Maso matohari ni besar, pah tu pulo matohari ni menunjuk bahawo Allah Subhanahu wa Taala tu wujud. Nah, kerano berapo juto tahun doh, berapo ribu juto doh, duk ceroh situ. Nah, pah tu pulo bule. Rabuk bule nge matohari serupo tu jugo. Takdok rabuk jadi sehari bule, duo hari bule. Tuhe suruh kito mikir belako, Tuhe supoh ke. Supoh bule, supoh bite, supoh maso, supoh gapo semuo. Bare hok Tuhe supoh ni nok kito mikir semuo tu. Maso, wal asri, innal insana lafi khusrin. Maso ni besar. Dan Tuhe sebut pulo, wadduha, waktu pagi, besar waktu pagi ni. Wasyamsi waduhaha. Nah, demi matohari. Matohari Tuhe sebut. Dan Tuhe supoh banyok ke. Bule, bite, langit, bumi. Wassama'i wattariq. Wassama', supoh nge langit. Semuo tu tando bendo besar. Dan Tuhe sebut semuo ke, Tuhe tok tinggal bare. Di atah dunio ni, hok kito napok semuo ni tu, Tuhe sebut semuo. Nok tunjuk kato meme hok Tuhe. Kalu buke Tuhe, sapo nok gi kecek hal tu? Neh. Tetapi caro untuk menyampaikan kito kepado keyakine yang kuat atas wujud Allah Taala mempunyai duo caro, iaitu kaedah pertamo, in kunta naqilan fas-sihhah. Ha, itulah sajo dulu deh. Ha, jadi masuk tente masalah kaedah pertamo dulu. Jadi kito hurai lebih kure nok wi napok gamba dulu kato gapo kito nok ngaji. Pah tu pulo masuk إن كنت ناقلا فالصحة, pah tu إن كنت مدعيا فالدليل. Deh. Ha, panje lah lebih kurenyo tente masalah apo ni, dak Quran ni jadi dalil kato ado Tuhe. Wallahu a'lam.